يا عاشق المصطفى أبشر بنيل المنى قد راق كأس الصفا يا عاشق المصطفى أبشر بنيل المنى قد راق كأس الصفا صلوا على النبي محمد. يا عاشق المصطفى أبشر بنيل المنى قد راق كأس الصفا يا عاشق المصطفى أبشر بنيل المنى قد راق كأس الصفا Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi ma sya Allah, la yasukul khaira illallah. Bismillahi ma sya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillahi ma sya Allah, ma kana min ni'matin famin Allah. Bismillahi ma sya Allah, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أما بعد. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para masyayikh, keluarga besar Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'iyah Sukorejo, wabil khusus pengasuh Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'iyah Sukorejo Al-Mukarram Kiai Haji Raden Ahmad Azaim Ibrahimi, yang kami hormati penceramah kita pada pagi hari ini, Al-Mukarram Kiai Haji Ahmad Fadail SHMH, yang kami hormati pengurus pondok pesantren, tamu undangan, kepala daerah, ketua kamar, asrama pusat dan cabang, serta seluruh santri pondok pesantren Salafiyah Syafi'iyah Sukorejo, hafidhakumullahu jami'an. Pertama-tama marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita kesehatan serta hidayahnya, sehingga pada hari ini kita bisa berkumpul di Masjid Jami Ibrahimi dalam rangka zikir dan doa bersama memperingati Hari Santri Nasional tahun 2024. Salawat serta salam selalu kita curah limpahkan kepada junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena berkat beliaulah bisa merubah Islam dari zaman jahiliyah menuju zaman Islamiyah yang kita rasakan pada hari ini. Susunan acara zikir dan doa bersama dalam rangka peringatan Hari Santri Nasional tahun 2024, hari Selasa 22 Oktober 2024 Masehi atau 19 Rabiul Awal tahun 1946 Hijriah, bertempat di Masjid Jami Ibrahimi Sukorejo, tersusun acara sebagai berikut. Acara yang pertama, pembukaan, dilanjutkan dengan pembacaan surah Yasin. Acara yang ketiga, pembacaan tahlil, pembagian hadiah pemenang lomba zikir basmalah menempati acara yang keempat. Acara yang kelima, ceramah hikmah Hari Santri Nasional, dan ditutup dengan doa. Untuk mengawali pertemuan pada pagi hari ini, tawasul bil Fatihah sekaligus pembacaan surah Yasin kepada yang terhormat Haji Abdul Mu'in Lutfi kami haturkan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah ila ruhi habibina wa syafi'ina Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwaji wa dhurriyyati wa ahli baitihi wa ikhwani minal mursalin. Anna Allah ya'lidu fil jannah wa fa'ana bi asrarihim wa anbarihim wa alfat fid dunya wal akhirah wa yaj'aluna min hizbihim yarzuquna mahabbatahum wa yatawaffana ala millatihim wa yahsyuruna fi zumrin fin wa afiyatin bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Al-Fatihah ila rusadatil madhum aliyah min as-sabit durqu fiyah wa khususin alawat min as-sanis al-habib Muhammad Rahman al-Addash والشيخ الأبن عبد الله بارس الحبيب عبد الله بن الحداد وسيدنا الحبيب علي بن أبي بكر السقاف وسيدنا الإمام النووي وسيدنا عبد القادر الجيلاني وسيدنا أحمد الرفاعي وسيدنا الإمام إبراهيم الدسوقي وسيدنا الإمام إبراهيم الباجوري وسيدنا الإمام أحمد البدوي وسيدنا الإمام أبي العباس التجاني وسيدنا محمد وجل شيخنا وخليل البنكلان وشيخنا كشم الشعري
ثم إلى أروى الجسد والأربعين ولجميع مشايخنا لو الأشهاد والسلمة المجتهدين لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة لسيدنا محمد بن علي المالكي أن الله يكون له يرحمه وينزل في الجنة ويعود عن سنوات في الدنيا والآخرة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة لأبينا سيدنا أحمد بن محمد بن علي المالكي. ثم أن الله يحفظه وينصره ويبارك في أولاده وتلامذته بخلة وعافية بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة إلى روح مشايخنا كي شمس العارفين ابن روحام وكي أسن شمس العارفين وكي أحمد فويد أسن أن الله يغفر لكم ويرحمكم ويعلي درجات في الجنة ويعيد علينا من أسرار وأنفاس في الدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة إلى روح عبد الرحمن بن شمس العارفين ونيا ميمونة ونيا سعيد ونيا زبدة كظف وزة المرحوم ونيا زاني أسد وإلى روحنا فاطمة المكرمة وإلى روحنا مكية أسد وجميع السلم وفنخوان وخرمات مشيم وتلامذتهم أن الله يغفر لكم ويرحمكم ويولي درجات في الجنة ويعيد علينا من أسرار وأنوار وعلوم بركات في الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة بالقبول وتمام كل سور ومأمول والصلاة الشان ظاهر وباطن في الدين والدنيا والآخرة دافة لكل شر جالب لكل خير لنا ولوالدينا أولادنا وحمل مشايخنا في الدين والطب والعافية وعلانية الله ينور قلوبنا وقوى والتقى والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان بلا محنة ولا امتحان بحق السين وديدنان ولكل نية صالحة وإلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنا جهنم تنذر من اتبع الذكر وخشى الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم لئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم.
والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ بالصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمر نكس بالخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لكم فمنا ركوبهم ومنا يأكلون ولكم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصركم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم
العليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم. Kami ucapkan jazakumullahu khairan. Menempati acara yang ketiga, pembacaan tahlil. Dalam hal ini akan dipimpin langsung oleh Al-Ustadz Haji Idris Marzuki MH. Kepada beliau kami haturkan. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض
وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. ارحمنا ورحمة الله وبركاته البيت إنه حميد مجيد. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل أفضل الصلاة على سيد مخلوقاتك نور الهدى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. اللهم صل أفضل الصلاة على سيد مخلوقاتك شمس الضحى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. اللهم صل أفضل الصلاة على سيد مخلوقاتك بدر الدجى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة رسول الله أجمعين. حسبنا الله نعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. أستغفر الله وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. أستغفر الله وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم لأبي وأمي. أستغفر الله
العظيم لأبي وأمي أستغفر الله العظيم لأبي وأمي أستغفر الله العظيم لأبي وأمي أستغفر الله العظيم لأبي وأمي أستغفر الله العظيم لأستاذي أستغفر الله العظيم لأستاذي أستغفر الله العظيم لأستاذي أستغفر الله لأستاذي أستغفر الله العظيم لأستاذي أستغفر الله العظيم لجميع المسلمين والمسلمات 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 أستغفر الله لجميع المسلمين والمسلمات يا سلام يا سلام سلمنا والمسلمين يا سلام يا سلام سلمنا والمسلمين يا سلام يا سلام سلمنا والمسلمين يا سلام يا سلام سلمنا يا سلام يا سلام سلمنا والمسلمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين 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 يا قوي اكفي شر الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أفضل الذكر لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم يا الله يا رحمن يا رحيم ارحمنا والمسلمين يا الله يا رحمن يا رحيم ارحمنا والمسلمين يا الله من يا رحيم ارحمنا من يا الله يا رحمن يا رحيم ارحمنا والمسلمين يا الله يا رحمن يا رحيم ارحمنا والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Kami ucapkan jazakumullahu khairan. Sahabat-sahabat santri yang berbahagia serta tamu undangan yang kami hormati, menempati acara yang keempat, pembagian hadiah pemenang lomba zikir basmalah dalam rangka peringatan Hari Santri Nasional tahun 2024 yang diadakan oleh Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'iyah Sukorejo Situbondo. Dalam hal ini yang bertugas kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Surat keputusan panitia dan dewan juri lomba zikir basmalah dalam rangka peringatan Hari Santri Nasional tahun 2024 Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'iyah Sukorejo Situbondo nomor 0828 garing 21 garing P.HSN garing P2S3 garing Romawi 10 garing 2024 tentang pemenang juara 1, 2, dan 3 dan juara harapan 1, 2, dan 3 lomba zikir basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Panitia Hari Santri Nasional dan Dewan Juri Perlombaan setelah menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya, memutuskan, menetapkan. Pertama, menetapkan nama-nama yang tercantum dalam lampiran surat keputusan ini sebagai pemenang juara 1, 2, dan 3 dan juara harapan 1, 2, dan 3 lomba zikir basmalah dalam rangka peringatan Hari Santri Nasional tahun 2024 Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'iyah Sukorejo Situbondo. Kedua, keputusan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan dengan ketentuan apabila di kemudian hari terdapat kekeliruan dalam penetapan ini akan dilakukan perubahan seperlunya. Ditetapkan di Sukorejo pada tanggal 22 Oktober tahun 2024 Masehi bertepatan dengan tanggal 19 Rabiul Akhir tahun 1446 Hijriah. Panitia pelaksana Ketua Sofwan Hadi Esos MPD ditandatangani. Mengetahui Sekretaris Pesantren Dr. Haji Khairul Anwar Magister Hukum Islam ditandatangani. Pemenang juara 1, 2, dan 3 dan juara harapan 1, 2, dan 3 lomba zikir basmalah Romawi 1 juara harapan 3 diraih oleh nomor undi 013 nama Asrama Daerah Sunan Ampel dengan pimpinan Al-Ustadz Rofi Azmi dengan nilai 255. Juara harapan 2 diraih oleh nomor undi 014 dengan nama Daerah Sunan Kudus dengan pimpinan Al-Ustadz Ahmad Firman Maulana Sarjana Komputer dengan nilai 256. Juara harapan 1 diraih oleh nomor undi 01 dengan nama Daerah Tahfidzul Quran dengan pimpinan Al-Ustadz Zaini Akbar Al-Hafidh dengan nilai 257. Dimohon kepada nama-nama yang dipanggil untuk segera maju ke depan. Dimohon berkenan kepada Al-Mukarram Dr. Andes Kiai Haji Ahmad Fathi Basrawi untuk memberikan trofi penghargaan kepada pemenang juara harapan 1, 2, dan 3 lomba zikir basmalah. Dimohon berkenan untuk foto bersama. Romawi 2, juara 3 diraih oleh nomor undi 06 Delegasi Daerah Sunan Muria dengan Kepala Daerah Al-Ustadz Amza Sarjana Pendidikan dengan nilai 258. Juara 2 diraih oleh nomor undi 016
Delegasi Daerah Sunan Maulana Malik Ibrahim dengan Kepala Daerah Al-Ustadz Ubaidillah Ahmad Sarjana Komputer dengan nilai 259. Juara 1. Dimohon kepada nama-nama yang dipanggil untuk segera tampil ke depan. Juara 1 diraih oleh nomor undi 09. Delegasi Asrama Ma'hadul Quran dengan Kepala Daerah Al-Ustadz Muhammad Sahrul Sarjana Ekonomi dengan nilai 260. Dimohon berkenan kepada yang terhormat Al-Mukarram Kiai Haji Ahmad Fadhail SHMH untuk memberikan trofi penghargaan kepada pemenang juara 1, 2, dan 3 Lomba Zikir Basmalah. Dimohon berkenan untuk melakukan sesi foto bersama. Ditetapkan di Sukorejo pada tanggal 22 Oktober tahun 2024 Masehi bertepatan dengan tanggal 19 Rabiul Akhir tahun 1446 Hijriah. Panitia pelaksana Ketua Sofwan Hadi Esos MPD ditandatangani. Mengetahui Sekretaris Pesantren Dr. Haji Khairul Anwar MHI ditandatangani. Demikian, alafu minkum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami ucapkan jazakumullahu khairan. Menempati acara yang ke-6, ceramah hikmah dalam rangka Hari Santri Nasional tahun 2024 kepada yang terhormat Kiai Haji Ahmad Fadhail SHMH kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi ma sya Allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillahi ma sya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillahi ma sya Allah, ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi ma sya Allah, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Yang kami takzimi dan sama-sama kita muliakan pengasuh Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'iyah Sukorejo Al-Mukarram Kiai Haji Raden Ahmad Az-Zaim Ibrahimi. Mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan kekuatan dan kesehatan kepada beliau. Yang kami hormati seluruh ahlul bait, keluarga besar Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'iyah Sukorejo, pengurus pesantren, umanaq ma'had, sahabat-sahabat ketua kamar dan wakil ketua kamar, anak-anakku para santri, seluruhnya yang dirahmati
yang dimuliakan dan mudah-mudahan senantiasa dalam penjagaan Allah Subhanahu wa taala. Hafizakumullahu jami'an. Terlebih dahulu marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah atas segala nikmat yang telah diberikan oleh Allah kepada kita, di mana pada pagi hari ini kita ditakdir oleh Allah Subhanahu wa taala berada di tempat yang mulia, berada di rumah Allah, ada dalam satu acara yang sangat baik, yakni mensyukuri karunia nikmat yang diberikan oleh Allah kepada kita, di mana hari ini kita memperingati Hari Santri bertepatan dengan tanggal 22 Oktober tahun 2024, yang di tanggal 22 Oktober ini sejak tahun 2015 yang lalu ditetapkan sebagai Hari Santri, hari penghargaan bagi kita semua para santri pencari ilmu yang sedang belajar, mengabdi dan mengaji di pondok-pondok pesantren, terutama di pondok pesantren Salafiyah Syafi'iyah Sukorjo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Inilah bentuk kesyukuran kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas nikmat yang telah diberikan oleh Allah kepada kita, di mana kita sebagai bagian daripada bangsa Indonesia diakui keberadaannya oleh negara, bahwa kaum santri, orang-orang pesantren memiliki kontribusi yang besar di dalam memperjuangkan kemerdekaan dan mempertahankan kemerdekaan serta mengisi kemerdekaan Republik Indonesia yang kita cintai ini. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ananda sekalian, sebagai seorang santri yang memiliki sambungan ruhani dengan guru-guru kita semuanya, di mana guru-guru kita juga memiliki sanad keilmuan hingga sampai pada Rasulullah. Tentu kita mencintai para guru-guru kita, mencintai para masyayikh, mencintai, lebih-lebih kecintaan kita sangat dalam dan sangat tinggi kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka salah satu bentuk dan ekspresi kecintaan kita kepada baginda Rasulullah adalah lisan kita senantiasa bersolawat untuk baginda Nabi. Mudah-mudahan solawat dan salam senantiasa dihaturkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada junjungan kita, di mana kita senantiasa memohon dan mengharap syafaatnya, baik dalam kehidupan kita di dunia, lebih-lebih kelak ketika kita sudah menghadap kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Ananda sekalian, sebelum saya lanjutkan untuk sama-sama mengingatkan diri kita, tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Ananda sekalian, saya mengajak kepada ananda semuanya yang saat ini di tempat ini masih belum memposisikan dirinya berada dalam tempat dan waktu yang baik. Saya mengajak dan memohon, marilah kita untuk memperbaiki posisi dan keberadaan kita di tempat ini pada saat ini. Saya faham ananda sekalian punya ekspresi kegembiraan.
Gembira karena hari ini adalah hari kita semua. Gembira karena hari ini adalah hari di mana kita memperingati resolusi jihad yang ini menandai kebangkitan perjuangan para santri, kebangkitan perjuangan kita semua, orang-orang pesantren. Tetapi Ananda, guru-guru kita yang ada di depan menandai kegembiraan, menandai kebahagiaan dengan kesyukuran, berada di masjid, iktikaf di masjid, berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Lisannya, hatinya disambungkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah guru-guru kita semuanya yang mendampingi Ananda sekalian. Maka saya juga berharap Ananda yang ada di tempat ini, mari kita gunakan tempat yang baik, waktu yang baik, kesempatan yang baik untuk hal-hal yang baik pula. Kita isi lisan kita, kita isi hati kita dengan berzikir kepada Allah dan kita ikuti seluruh rangkaian yang dilaksanakan dalam kesempatan pagi menjelang siang hari ini. Bersediakah Ananda untuk mengikuti dengan baik dan seksama? Bersediakah Ananda untuk tertib ada di tempat ini? Alhamdulillah, jazakumullahu khairan. Ananda sekalian, anak-anakku yang sangat saya banggakan. Kalau ada akronim yang menyingkat dengan singkatan jas merah, kepanjangannya jangan sekali-kali melupakan sejarah di mana bangsa yang besar adalah bangsa yang tidak pernah melupakan sejarahnya. Bangsa yang besar adalah bangsa yang menghargai sejarah perjalanan bangsanya. Maka bangsa Indonesia sebagai bangsa yang besar pasti mengingat dan menghargai sejarah perjuangan para pendahulu, para mujahid, para syuhada, orang-orang yang telah berjuang dan berjasa dalam kehidupan bangsa Indonesia. Ini semua tercatat anak-anakku. Kalau Ananda baca buku sejarah, maka sejarah perjuangan bangsa Indonesia yang dijajah selama 3,5 abad lamanya. Bagaimana kita bergumul untuk memerdekakan diri dengan peralatan senjata yang ala kadarnya dan apa adanya. Tidak sebanding dengan senjata kaum penjajah yang mengkooptasi kedaulatan bumi pertiwi ini. Tetapi karena pertolongan Allah Subhanahu wa taala diberikan kepada bangsa Indonesia, maka kita bisa memerdekakan Republik Indonesia ini. Itulah sejarah. Bangsa yang besar adalah bangsa yang tidak pernah melupakan sejarahnya. Kalau ada jas merah, jangan sekali-kali melupakan sejarah. Saya ingin mengungkapkan satu akronim yang lain. Apa? Jas hijau. Apa kepanjangannya jadi jas hijau, Ananda? Jangan sekali-kali hilangkan jasa ulama. Jadi kalau jas merah, jangan sekali-kali melupakan sejarah. Kalau jas hijau, jangan sekali-kali hilangkan jasa ulama. Sahabat sekalian, Ananda semuanya, bahwa dalam pergulatan dan pergumulan merebut dan mempertahankan serta mengisi kemerdekaan Republik Indonesia, jasa para ulama sedemikian besar, jasa para ulama sedemikian signifikan.
Salah satunya adalah Hadratul Marhum guru kita bersama Al-Maghfur lahu Ki Haji Raden As'ad Samsul Arifin. Bagaimana sejarah mencatat ananda sekalian, sepak terjang perjuangan dari Al-Maghfur lahu Ki Haji Raden As'ad Samsul Arifin. Beliau memobilisasi kekuatan para sabilillah, para palopor, para pejuang yang dikonsolidasikan oleh beliau, dimobilisasi oleh beliau untuk melawan, bertempur, untuk mengusir para penjajah dari bumi pertiwi yang kita cintai. Inilah peran para ulama, inilah peran dari Hadratus Syekh Ki Haji Raden As'ad Samsul Arifin. Ananda, sebelum pelaksanaan napak tilas yang pertama, saya bersilaturahim dengan salah seorang kiai di daerah Jember, di mana pada saat itu mempersiapkan pelaksanaan napak tilas perjuangan guru kita Al-Maghfur lahu Ki Haji Raden As'ad Samsul Arifin. Memotret sosok Kiai As'ad ketika beliau mengusir penjajah Jepang yang tetap ingin bertahan setelah kemerdekaan Republik Indonesia tanggal 17 Agustus 1945. Kata kiai yang di Jember pada saat itu, kekuatan tentara Jepang di daerah Jember, di Karisedenan Besuki, ini tidak tertandingi ananda. Tidak ada pasukan TNI yang notabene baru merdeka 2 bulan lamanya. Kita merdeka 17 Agustus 1945. Resolusi jihad yang dikeluarkan oleh Hadratus Syekh Haji Hashim As'ari tanggal 22 Oktober 1945. Artinya apa? Kita baru 2 bulan memproklamirkan diri, mendeklarasikan kemerdekaan Republik Indonesia. Artinya apa? Kekuatan tentara kita masih belumlah seperti hari ini. Maka ketika kekuatan negara yang ditopang oleh tentara, ditopang oleh TNI, ditopang oleh Polri belum cukup kuat untuk mengusir para penjajah yang ingin tetap bertahan di Republik Indonesia, maka kekuatan para ulama, kekuatan para kiai, kekuatan para santri inilah yang menjadi ujung tombak untuk mengusir para penjajah yang masih bercokol di Republik Indonesia. Maka pada saat itu ananda, tidak ada yang berani untuk datang ke markas tentara Jepang di Garahan. Siapa yang berani adalah guru kita Hadratus Syekh Ki Haji Raden As'ad Samsul Arifin. Beliau berangkat dari Sukorjo, beliau berangkat dari pondok pesantren ini, membasmi, melawan penjajah sepanjang perjalanan sampai ke daerah Garahan di Jember. Nah, rupanya Kiai As'ad sebelum masuk ke kompleks tempat kekuatan penjajah Jepang yang masih bertahan, Kiai As'ad bersilaturahim dengan para kiai dan tokoh masyarakat yang ada di sekitar di Kabupaten Jember. Di situ Kiai As'ad berunding, mengajak para kiai, mengajak para tokoh siapa yang akan masuk ke markas kekuatan Jepang untuk mengusir tentara Jepang. Rupanya para kiai ambil posisi aman ananda. Diajak oleh Kiai As'ad untuk ada di depan, tidak ada yang mau. Diminta oleh Kiai As'ad untuk bagaimana bisa masuk ke lokasi kekuatan tentara Jepang, semuanya ambil posisi makmuman kepada Kiai As'ad. Sampailah kemudian Kiai As'ad yang ada di depan.
diikuti oleh beberapa kiai dan tokoh yang lain. Nah, begitu masuk ke daerah kawasan kekuasaan tentara Jepang, Kiai As'ad dengan gagah dan berani, beliau minta tentara Jepang untuk meninggalkan Karisidenan Besuki. Beliau minta supaya tentara Jepang segera angkat kaki kembali ke negaranya. Tapi Ananda, rupanya seruan lisan yang disampaikan oleh Kiai As'ad ini tidak diindahkan. Permintaan baik-baik yang disampaikan oleh Kiai As'ad ini tidak dihiraukan. Akhirnya Kiai As'ad minta supaya tentara Jepang ini duduk dalam satu forum bersama dengan Kiai As'ad dan rombongannya. Maka terjadilah musyawarah di tempat itu, Ananda. Tentara Jepang tetap ngotot ingin bertahan, tidak akan keluar dari Karisidenan Besuki. Tentara Jepang tetap ngotot bertahan, tidak akan meninggalkan Republik Indonesia. Tentara Jepang tidak akan mau untuk menyerahkan kekuasaannya kepada para pejuang-pejuang Indonesia. Menghadapi tentara Jepang yang ngotot seperti itu, Ananda, Kiai As'ad kemudian ambil sikap dan tindakan terakhir. Apa yang dilakukan oleh Kiai As'ad? Kiai As'ad seketika gebrak meja, Ananda. Kata sang kiai yang cerita pada saya, tebal mejanya kira-kira seini. Setebal antara ibu jari dengan jari telunjuk. Jadi ditunjukkan pada saya, tebal mejanya kira-kira antara ibu jari dengan jari telunjuk. Mejanya terbuat dari jati super, Ananda. Nah, Kiai As'ad rupanya sudah tidak telaten. Ketika minta baik-baik supaya tentara Jepang segera keluar dari Karisidenan Besuki, tidak diindahkan, Kiai As'ad segera kemudian gebrak itu meja. Keluar dari tempat ini. Begitu kata Kiai As'ad. Seketika meja yang tebalnya seukuran ini, Ananda, pecah berkeping-keping. Maka seketika itulah kemudian tentara Jepang sudah tidak berani, kakinya gemeter, tangannya gemeter, mereka menyatakan akan meninggalkan Karisidenan Besuki. Allahu Akbar. Inilah kekuatan dari pejuang-pejuang kita. Inilah kekuatan dari ulama-ulama kita. Inilah kekuatan dari orang-orang pondok pesantren, terutama pondok pesantren Salafiyah Syafi'iyah Sukorjo yang kita cintai. Maka Ananda, tidak heran ketika Hadratus Syekh Kiai Haji Raden Kiai Haji Hasyim Asy'ari kemudian mengeluarkan resolusi jihad. Himbauan, harapan kepada seluruh umat Islam untuk melakukan perjuangan melawan sekutu, melawan Inggris, Jepang dan Belanda yang masih akan masuk lagi ke Indonesia. Sehingga dalam radius 94 km ada kewajiban bagi umat Islam untuk berjuang, untuk kemudian melawan para penjajah yang ingin masuk kembali ke Indonesia. Berkat resolusi jihad inilah kemudian terjadilah pertempuran bersejarah, pertempuran fenomenal, pertempuran 10 November di Kota Pahlawan, Surabaya. Saya yakin Ananda, tanpa didahului dengan seruan resolusi jihad tanggal 22 Oktober 1945, pertempuran fenomenal tanggal 10 November 1945 di Kota Pahlawan, Surabaya, ceritanya akan berbeda. Saya yakin Ananda, kita akan kembali ditaklukkan, kita akan kembali dijajah tanpa adanya seruan resolusi jihad dari Kiai Haji Hasyim Asy'ari Jombang. Maka inilah
bentuk nyata dari para ulama untuk mempertahankan Republik Indonesia dari cengkraman penjajah setelah Indonesia merdeka. Ananda sekalian, pertanyaannya, tugas kita hari ini apa? Setelah Kiai As'ad dan para kiai yang lain dulu berjuang merebut kemerdekaan, setelah Kiai Hashim As'ari bersama dengan para kiai yang lain dulu mengeluarkan resolusi jihad untuk mempertahankan kemerdekaan, yang kemudian ini sebagai titik awal ditandai kemerdekaan dan kemenangan bagi para santri. Selanjutnya, apa tugas kita dalam mengisi kemerdekaan Republik Indonesia ini? Hari ini tugas itu ada di pundak Ananda sekalian. Tugas untuk mengisi kemerdekaan ada di tangan kita semuanya. Maka Ananda teringat dengan sabda Nabi di mana beliau dalam lisan mulianya menyampaikan kepada kita semua dawuh baginda Nabi, may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Jadi beliau baginda Nabi menyampaikan kepada kita bahwa barang siapa yang dikehendaki oleh Allah untuk menjadi baik, barang siapa yang dikehendaki oleh Allah pada kebaikan, maka Allah akan menjadikannya faham terhadap agamanya. Maka Ananda sekalian, ketika kita hari ini ada di pondok pesantren, saya yakin seyakin-yakinnya bahwa Ananda termasuk orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi orang-orang yang baik. Saya yakin Ananda sekalian adalah orang-orang pilihan Allah yang dikehendaki oleh Allah dalam kebaikan. Sehingga Ananda sekalian akan diberikan jalan untuk faham terhadap agama. Untuk faham terhadap agama Ananda sekalian, satu pintu sudah dilalui oleh Ananda. Apa? Ananda sudah keluar dari zona nyaman. Siapa yang tidak nyaman ada di rumah? Semuanya akan mengatakan lebih nyaman, lebih enak ada di rumah. Siapa yang tidak mengatakan bahwa di rumah kita mendapatkan berbagai fasilitas? Semuanya mengatakan apa yang kita dapatkan di pondok jauh di bawah apa yang kita dapatkan di rumah. Tetapi Ananda sudah mampu melewati itu semua. Ananda sudah keluar dari kemanjaan orang tua. Ananda sudah keluar dari berbagai fasilitas yang dimiliki oleh keluarga yang ada di rumah. Untuk apa? Ananda berangkat ke pondok pesantren. Dalam rangka apa? Mengabdi dan mengaji di pondok pesantren. Maka ketika Ananda berada di pondok pesantren, mengabdi dan mengaji di pondok pesantren, inilah salah satu ikhtiar. Inilah salah satu implementasi kita untuk bagaimana kita memahami agama yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasul Muhammad yang telah tiba dan sampai kepada kita semua. Maka melalui jalan mengabdi dan mengaji di pondok pesantren inilah suatu saat kita akan diberikan pemahaman terhadap agama kita. Maka disitulah kemudian kita menjadi orang-orang yang terpilih di sisi Allah Subhanahu wa taala karena kita termasuk orang-orang yang mendapatkan kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. Tetapi ini tidak selesai Ananda. Ketika Ananda sudah melewati satu fase, Ananda sudah melewati satu tahapan, Ananda sudah melewati satu pintu keluar dari zona nyaman,
Berikutnya Ananda ada dalam satu lingkungan yang baik, yakni lingkungan pondok pesantren. Maka bagaimana kebaikan yang sudah Ananda bawa dari rumah, ini tetap Ananda pertahankan di pondok pesantren. Ananda sekalian, ketika Ananda ada di pondok pesantren, Ananda harus bersyukur. Kenapa? Karena di pondok pesantren inilah Ananda diajarkan dengan budi pekerti. Ananda diajarkan dengan akhlak yang baik. Ananda diajarkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ananda diajarkan ilmu pengetahuan. Maka disinilah kesempatan bagi Ananda untuk betul-betul memanfaatkan waktu, memanfaatkan kesempatan yang baik ini sebagai wujud untuk mengisi kemerdekaan. Ananda sekalian yang saya banggakan, ada satu masalah mendasar yang dihadapi oleh kita para santri yang ada di pondok pesantren. Apa masalahnya? Masalahnya seringkali kita tidak eling, kita tidak ingat, kita lupa terhadap tujuan kita yang hendak kita capai. Ananda, hidup kita di dunia ini hanya sementara. Tujuan akhir kehidupan manusia adalah mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala hingga pada saatnya ditempatkan di surga Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika tujuan akhir kita adalah ridho Allah, ketika tujuan akhir kita mendapatkan balasan dari Allah Subhanahu wa taala berupa surga Allah Subhanahu wa taala yang akan Allah berikan kepada kita umat manusia yang beriman dan melakukan amal soleh selama dan sepanjang hidupnya. Maka selama kita ada di pondok pesantren, kita harus menjaga orientasi kita menuju tujuan yang terbaik, yakni ridho Allah Subhanahu wa taala. Ananda sekalian, kita tidak akan pernah mendapatkan ridho Allah kalau ibadah kita kepada Allah masih main-main. Ini problemnya, kita tidak eling, kita tidak ingat bahwa tujuan kita ingin mendapatkan ridho Allah. Bagaimana kita akan mendapatkan ridho Allah? Laksanakan perintah Allah. Bagaimana kita akan mendapatkan ridho Allah? Penuhi hak-hak Allah. Ananda sekalian, Ananda punya kewajiban untuk menunaikan sholat. Ini bagian daripada kewajiban kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Pertanyaannya, seberapa baik kualitas sholat kita? Kualitas sholat kita tidak baik, kualitas sholat kita tidak kita jaga, maknanya kita tidak memenuhi kewajiban kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita tidak memenuhi kewajiban kita kepada Allah Subhanahu wa taala, khawatir Ananda, khawatir kita tidak mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Maka perbaikilah salat kita, perbaikilah ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Untuk apa? Mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Maka Ananda sekalian, saya mengajak kepada kita semuanya, ketika hari ini kita memperingati hari santri, memperingati hari di mana hari kita bersama, marilah tingkatkan kualitas belajar kita di pondok pesantren. Maka dengan kualitas belajar yang baik, pada saatnya kita akan mendapatkan ilmu yang manfaat dan barokah. Bukti bahwa kita seringkali lalai dalam tujuan kehidupan kita, orientasi akhirat kita. Ananda sekalian, kita di pondok pesantren seringkali mengabaikan aturan-aturan pondok pesantren.
Aturan pondok pesantren dibuat tidak lain bagaimana menjaga kondusivitas kita para warga pesantren yang ada di dalamnya. Aturan pondok pesantren diberlakukan bagaimana agar satu dengan yang lain tidak saling mengganggu, tidak saling mengambil hak yang lain. Maka aturan itu dibuat. Ananda sekalian, masih sering kita temukan aturan-aturan yang ada di pondok pesantren ini diabaikan oleh sebagian santri, diabaikan oleh sebagian di antara kita. Maka ini menunjukkan bahwa kita belum menjadi warga pesantren yang baik. Ketika kita belum menjadi warga pesantren yang baik, saya khawatir profil kebaikan guru-guru kita, profil kebaikan Kiai Haji Raden Ahmad Az-Zaim Ibrahimi, profil kebaikan Kiai Haji Raden Ahmad Fawaid As'ad, profil kebaikan Kiai Haji Raden As'ad Samsul Arifin, profil kebaikan Kiai Haji Raden Samsul Arifin, ini tidak mengalir, ini tidak sampai, ini tidak diteladani oleh kita sebagai santri-santri beliau. Kalau sudah tidak mengalir pada diri kita, khawatir Ananda. Nadroh beliau juga tidak mengalir, nadroh beliau juga tidak sampai pada diri kita. Na'udzubillah, thumma na'udzubillah. Maka Ananda melalui kesempatan yang baik, momentum Hari Santri ini, marilah saya mengajak kepada Ananda sekalian untuk bagaimana kita bisa lebih taat lagi terhadap aturan-aturan yang ada di Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'iyah Sukorjo. Ada satu ungkapan juga dari baginda Nabi, beliau sabdakan kepada kita, Al-mujahidu man jahada nafsahu fillahi ta'ala. Kata baginda Nabi, seorang mujahid sejati, orang yang berjuang dengan sebenar-benarnya berjuang, adalah orang yang berjuang menundukkan hawa nafsunya di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ketika Ananda berada di pondok pesantren, melepaskan ego Ananda, melepaskan hawa nafsu Ananda, menundukkan diri Ananda pada aturan pondok pesantren, menundukkan diri Ananda pada ilmu pondok pesantren, menundukkan diri Ananda kepada ketua kamar, pengurus, asatidz, dan pengasuh pondok pesantren. Ini maknanya Ananda seorang mujahid yang sejati. Ini maknanya Ananda adalah orang yang betul-betul berjuang di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala, karena sudah menundukkan hawa nafsu Ananda di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah Ananda yang bisa kami sampaikan. Marilah di momentum Hari Santri ini kita bisa betul-betul menteladani apa yang sudah dilakukan oleh guru kita bersama. Di momentum Hari Santri ini, marilah kita betul-betul menjadi santri yang pandai bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan jalan bagaimana kita mentaati aturan pondok pesantren, dengan jalan bagaimana kita meningkatkan kualitas belajar kita di pondok pesantren, dengan jalan bagaimana kita meningkatkan kualitas ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka inilah jalan yang kita tempuh untuk mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa ta'ala, untuk mendapatkan pandangan cinta dari para masyayikh, guru-guru kita di pondok pesantren yang kita cintai ini. Mudah-mudahan Allah senantiasa menjaga diri kita semuanya. Mudah-mudahan Allah menjadikan kita orang-orang yang baik, senantiasa dalam kebaikan, berhasil untuk mendapatkan kebaikan, mengikuti kebaikan-kebaikan para masyayikh Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'iyah Sukorjo. Mudah-mudahan kita menjadi para santri yang betul-betul ingat terhadap tujuan kehidupan kita, kehidupan akhirat yang abadi. Demikian yang bisa disampaikan.
Mohon maaf atas segala kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Jazakumullahu khairan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami ucapkan jazakumullahu khairan. Mudah-mudahan apa yang telah disampaikan oleh Al-Mukarram Kiai Haji Ahmad Fadail SHMH bisa menjadi bekal hidup kita ke depannya semakin cerah. Akhir pada acara pada pagi hari ini akan ditutup langsung dengan doa. Dalam hal ini akan dipimpin langsung oleh Kiai Fathhi Basrawi. Kepada beliau kami haturkan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nari wal afwan. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lana warhamna wa liwalidina wa limasyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhumul amwat. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma raddina bima qadaitah wa barik lana fima qaddartah hatta la uhibba ta'jila ma akhartah wa la ta'khira ma ajjalta innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana wa taqabbal minna bi asraril Fatih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dengan berakhirnya doa tadi maka berakhir pula acara pada pagi hari ini. Kami sebagai pembawa acara pamit undur diri. Kurang lebihnya mohon maaf. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.